Srangsalni diporo atomsa khe Rajakhor Agulini Abhoynagar bazar gana Bloodson Club ni osa songsajaknai mondobo hor nangwi khamwi thapla samani nukjakha. Tei a hor nangmani patimungni koktwma sai mankheno sak baithang nainani bagwi thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni logeo thangkha BJP ni haste tangphangjwk Papia Dotto tei Agartala Pura Nigamni Mayor Deepak Majumdar. Abo hai jora rogo deramungo kwlaijak club tei amchai berai naikolmani yagulo club ni samung khlainai rokno nangkukmani haphangni bwkhaktwi sep rwnai hwnwi gosimung rijakha. Tei aboni logeo bobo hai khe hor nangkha, abono twiwi bo kaham khe cherwi naikolnani bagwi gosimung rikha montri okra. এই ব্যাপারে হ্যাঁ, খবর পেলাম, খবর পেয়ে এখানে আসলাম যে ব্লাডসন ক্লাবের যে পূজা, ওরা পূজা মণ্ডপ বানিয়েছিল, সেখান থেকে যা শুনলাম কি পুজো মণ্ডপের পেছনেই ক্লাব। তো প্রাথমিক যে খবর আসছে, জানা গেছে যে শর্ট সার্কিট থেকে নাকি আগুনটা লেগেছে। তো পুরো ইনভেস্টিগেশনের পর বা রিপোর্ট আসার পরেই কী কারণে আগুনটা লাগলো সেটা বোঝা যাবে। তো এমনিতে আমি ডিএম সাহেবকে বলেছি যে আমাদের ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্ট থেকে বা অন্য কোনো খাতের থেকে যদি হেল্প করা যায়, উনি বলছেন সেটা করে দেবেন। Srangsalni sanja jorao Bloodson Club o thangwi beraiwi naikha pherang tang bedekni montri Ratan Lal Nath. Thangwi club ni samung khlainai rok bai kok sakha tei rangbo chubachu rikha. Tangwi hinkhe borok teisa mondop swnamwi osa mwtai kaiwi manna twi aboni bagwino. Tei a hor nangmani o club ni osa songsajaknai mondopni logeo mwtai rokbo khamwi thapla samani nukjakha. Hor bwtharnani bagwi patimung thaio thangwi sogwikha khungtham engine. Chwng pherang nangwino hor nangkha hwnwi uansukmung. Abo hai patimung nugwi manwi amchai gwnangwini tabuk ur pati laijak. Osa mwtai songsajaknani salnwini swkang abo hai patimung belai kheno kha khamlaimung yapharkha club ni samung khlainai rokno. Bureau Report, Kokkhorang.